E te iwi hoki mai anō ki te karere otira ki Heretaunga te whare rangatira o Tā Tīmoti Kāretu nāna mātou i pōhiri kia haramai ki te wānanga i tana taha i tēnei rā, inarā hoki ko te wiki tēnei o te reo Māori e mihi tonu ana ki a koe e Tā i tō manaaki i a mātou i tēnei rā. Ka Tēnā mutu i koe. te kōrero mō te mō te inamata o te reo i roto i ngā tau 50 nei, te huarahi kua whāia e te reo, kia ora te reo i roto i ēnei rā nei. Mēnā He kupu tātāwāu e pā ana ki te āhua o tā mātou whakahaere i te reo, kōrero i te reo i ēnei rā nei, he aha te āhuatanga ka tātāhia e koe? E kōrero ana au ākene pea mō te whakangahau i te reo. Kua āhua ōkawa rawa mātou ināianei, kāre mātou e mōhio ana ki te kōrero paki, ki te whakakatakata i te tangata ki te reo. I kōrero au ki a Tāmati Waaka i te wiki nei i runga i te karere, mamae ana ngā kaokao i te nui o te kata i ana kōrero, nā te mea he tangata mōhio ki te kōrero paki, ki te whakangahau. Āe rānei, Kua āhua memeha haere tērā āhuatanga o tātou, te hunga kōrero Māori o tēnei wā. Kua, kua ngaro ngā whare huia o te ao Māori, nē? Kua whare huia te toenga o tērā mahi. Otirā i ngā koroua katoa, he pai ki te kōrero paki. He ao tērā, kāre ōku take. Engari, Kei te tika tā, kei te ngaro tērā. I te kaha ware o tātou i kī ake rā au ki te reo, tōna tika, tōna aha, tōna aha, ka mahue wērā ki rahaki. Te kōrero paki, ngā waiata kare nei pai ki te hunga kare i te moa ki te tikanga. Engari koira ngā waiata i waiatatia e ō tāua tīpuna, nē? Kei te ngaro tērā ao o te waiata. Ka mutu ki au nei kei reira te reo. I roto i te kupu ngā kupu e rua, arā noa atu ngā kōrero. Kei te ngaro i tēnei ao, i tēnei, i tēnei whakatipuranga nei, akene nō tātou nō te e kore nō tātou i whakaako, engari me pēhea te whakaako i ērā waiata i tēnei reanga. Nā te mea he reanga warea ki tana waea, ki tana aha, kare noa i te paku aro mai ki ngā mahi. Engari kei te Ko tēnei reanga, ko te reanga o te haka, nē? O te tū ki te haka, ērā mea katoa. Ā, nā reira me mihi rātou nā tērā āhuatanga o rātou. Ko te, ko te ao o te haka o tēnei wā, kei te whakaaro ake au ehara te whāinga matua, ka, ehara i te reo taku titiro, nē? Kei te warea kē ki ngā āhuatanga o te, o te ōrite, o te, o te rerekē rānei o tētahi i tētahi, kia toa ai nā te rerekē. Ka kitea i te koroneihana, nā te tū tōpū o tēnā iwi, o tēnā iwi, o tēnā iwi, ka puta te wairua Māori, nē? Ahakoa ngā waiata nō nehe rā anō, i waiatahia anō nei he waiata hou. Nā reira, ko tērā āhuatanga o te, o te waiata noa iho, mō te waiata te take, mō te whakangahau te take, kei te ngaro haere i roto i a tātou. Ka tū ngā mārena, ngā aha, ngā aha, ērā momo waiata, hoki atu, hoki atu, kaua waiata tonu rā. Engari, e mōhiotia ana e te katoa. Ka hikitia mai, ka rongo tonu koe i tētahi wana ihi i roto i ngā waiata kua roa nei e waiatatia ana. Kei te ngaro tērā i roto i tēnei reanga nei. Ko ā rātou waiata e pīrangitia ana, ka rite pīrangitia e tōu, e tōu reanga, e tōku rānei, e tōku rānei. Engari, ko te ao tērā, o te wā nei. Ka whakarongo au ki a Tawaroa mā i te ata nei, i a mātou, i tērā o ngā hui, ka whakaaro au, ko ngā waiata rongonui nei, kua rawa ki hea rātou, Ana, ko te whakautu mai a Tawaroa ki a au, ko te nāianeitanga tēnei o te ao puoro Māori. Nō reira, koirā āhuatanga kei te ngaro haere, koinā tā tāua kātangi, ko te reo kei te ora, nē? Engari i roto i te ora, kei te maroke haere, nē? Kua, kua ngaro ngā āhuatanga e Māori tonu ai te wairua o te kōrero. Koinā pea tō, tō tino kōrero e pā ana ki te āpōpōtanga o te reo, me whakahoki mai i te, i te taha ngahau o tātou te Māori, kia ngahau i a tātou tō tātou reo. Kia hoki anō tērā wairua ki roto i tō tātou reo. E kore pea nō ngā nohanga i roto i te wharenui ki reira i ngā pō ka mihimihi, ā, ka haere ngā koropaki, ngā hara, nē, ngā whakatoi, ā, ko mātou hoki i te wā i a mātou tamariki ana ka whakarongo ki ngā inoi. I roto i te wharenui, ana, kei reira, i roto i ngā īnoi, ka puta ētahi kōrero pēnei, e te Atua, kia aroha, kia mere i patua nei e tana tāne, engari tōna anō tōna he rarararara, āhua pērā hoki, nē. Pūremutia e tana tāne. Mā reira ka rongo koe, oh, i te hau te tū, mātou tamariki ka tae, engari e tino īnoi nei tērā nā te hunga. Ko ērā āhuatanga kua kore, ko ērā āhuatanga kua kore. Nā reira, E kore taea tāu ta whakahoki mai taku mōhio. He aha te, he aha te rongoā, Tīmoti, i te mea, nāu te kōrero rongonui. Ko te reo kia tika, ko te reo kia rere, ko te reo kia Māori. Engari āe rānei nā te warea ki te tika kei te patu tātou i te Māori o te reo? Koira tāku e mea nei. Nē. Ko kore i waiho mā te taringa koe e tohu mai, kāre tēnei reanga e mōhio. Ki te waiho mā te taringa e kī mai ki a koe, e kei te tika te rere o te kōrero. Mā, mā te pēne, mā te pērā rānei, ka āhua ātaahua ake te kōrero. Ā, kāre hoki e taea e tāua te whakaako tērā āhuatanga, mā te whakarongo kē ki tētahi, ki ētahi rānei e kōrero Māori ana, ā, ka mau ērā āhuatanga. Ko te raru nui hoki o te wā, kua kore he wāhi E kōrero Māori ana i ngā wā katoa. Ka noho ko ngā kura reo, ko ngā hui, ko ngā engari mutu ana wērā, kua hoki ki te reo Pākehā. Nā reira, ko kāre he wāhi hei tautoko tonu mai te mōhio o tō tamaiti me tōna hiahia kia whānui kē atu, kia rangiwhāwhā kē atu tōna nei mōhio. Ki te reo tonu, ki ngā kupu tonu o roto mai i te reo. Koira pea tāku e āhua āwangawanga nei. Engari, Ko te, ka taea te whakatika. Ka taea te whakatika. Ko te hiahia kē mai o te tangata kia kīia atu, ei, e koe, da-da-da-da-da, nē. I a koe e whakaaro ana ki te 50 tau kei mua i te aroaro, ka mutu ko te, ko te whakahahaki i ō whakaaro ki te reo hei roto i te 50 tau kei mua i a tāua. He aha ō wawata, he aha ō kupu kōrero ki ngā iwi i te tuatahi? Mō te reo hei te 50 tau e tū mai nei. E kore tēnei reo e ora ki te kore tahuri mai. Ko te reo kāre i te kōrerotia he reo mate tērā. Nō reira he māmā te kōrero. Ki konā koe tangi weto ai, muku ai i ō roimata. E kore te reo e ora. Mā te āta tahuri rawa, mā tō hiakai mai ki tēnei reo, me tō whakapau i tō kaha, me te ū, mā reira anake koe e kōrero Māori ai, haere ake nei, haere ake nei. Ki te kore, ā kāti, ki konā koe tangi weto ai. Ko te Kua roa au e whakarongo ana ki ngā tāngata kia i patua taku nanny, taku aha, taku aha, taku aha. Ā, ka kī atu au, ko ērā ture i te wā rā, i kī atu ngā kura ki a koutou, kaua e koro Māori i te kura, kāre i kī atu ki a koutou, kaua e koro Māori i te kāinga. Nē? Nō reira, kāti te whak, kāti te uapare i ētahi atu āhuatanga mō tōuna korenga i tahuri. Koira anake pea te kōrero nui, me, me, me rite tonu te puta, me rite tonu te puta, kia rangona ai e tēnei, ēnei reanga nei. Kāti te tangi weto noa iho nei, e kare mā. Ō kupu kōrero ki te kāwanatanga? Kaua o te wā nei, engari, well, te kāwanatanga o te wā nei, āe, engari ko ngā kāwanatanga o te 50 tau kei mua i te aroaro, he kupu, he tohutohu rānei au ki a rātou? E noho nama nui ana rātou ki a tātou. Nā rātou tō tātou reo i ngaro ai. Nē. Homai tētahi āhuatanga e ora mai anō ai tō tātou reo, nā koutou nei i tango, i runga i tō koutou kuare ki te whai hua o te reo ruatanga, reo torutanga rānei, Inā noa atu te nui o ngā reo o te tangata. Nō reira, e te ao Pākehā, e te ao kāwanatanga, nāu tōku reo i tango, māu anō e whakahoki mai i ngā āhuatanga e taea ai au i runga i te māmā, i runga i te hihe kia whānui te mōhiotia. E mihi ana ki a koe e Tā, kua pau te wā ki a tāua, engari Ko taua āhua anō rā, noho atu he tauira, whāngaihia atu he rangatira. Ka mutu, ko koe tētahi o te momo mokomokorea, ka noho atu ki a koe, ka hiahia noho tonu atu pō te ao, ao te pō, te whakarongo i te mātauranga, i te matahiapotanga o ngā kupu kōrero e makere mai ana i tō waha. Ka mihi, ka mihi, tēnā koe ki a koe, i runga i te aroha nui ki a koe e tā, tēnā koe. Nō reira e te iwi, koinā tā Te Karere mō tēnei rā. E mihi tonu ana ki a Tā Tīmoti Kāretu nāna nei ngā kuaha o tōna whare i whakatuwhera ki a Te Karere, otirā ki a tātou o te motu i tēnei rā. Nō reira, huri noa i te motu katoa e mihi ana tūrou Hawaiki. Ko te reo te take.